Dai che non lagga, dai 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 su che non lagga Ma dopo come li carichi i video? Col culo, eh allora No, dico come gli eredi Come disse Mirko Amore non è bello? Si, Mirko non ha Il manganello Il manganello Eh andro, poi i bimbo qua si spregano Il casso Il carro Il carro Carlo Duro, Carlo Conti Come, come però, come? Carlo Conti Non è bello Giurnea, che direi, Giurnea? Giurnea Mi pare giusto Paranocchia Le rane che stanno nella palude scommetto, no? Eh, beh vede stiamo dentro Il coso che è un commemorativo L'eroi là L'eroa Merlin Come cacchi si chiama? L'eroa Merlin Calla, hai copyright Se ci metti i sacoli Mesa che crasha Speriamo che non aprisci Lo scrotopene Eh allora abbiamo Un pezzo, raga Eh lo sapevo io Scureggio No, non ho cambiato La camicetta E va bene Ah vede L'aiuto Ma è Alessandro Sì, sì, sì Sì, sì Sì, sì Sì Il personaggio E Mirko Che è Sempre il vecchietto E poi perché Meno gli fai Prestigio Il personaggio Non ho capito Perdi tutto Teori Eh lo so Ma Hai sbloccabilità Migliori A meno che Non ti piacciono Solo quelle D'abilità E' Michelino Eh A me piace Michelino Poi che perdi Tutto Tutta l'abilità Non credo No, non le perdi C'è scritto Ah, interessante Vabbè poco come su Quello di tutti insomma Cioè la fine fa il prestigio E' riparti da zero Allora Il killer non si sa chi è, no? Ancora è Michelino Ah Michelino Ah, lo sentivo Michelino Ecco Michelino Ma l'avevo sentito Michelino Ma non c'è stato Niente C'è stato Non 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 c'è stato Per terra Ah, beh Sto da con gli fiori Con gli fiori? Ha trovato Un penny per terra Solo per uno Te metti a coveciato A 90 Andrè Ma porca di quella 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 casna In calavera L'appesa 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 Andrè T'ha preso Andrè Ma dove T'ha preso? Eh È vietato ai minori 18 la risposta Andà verso uno Che sta a fare Un motore Verso te Questo mi sa che è Bravino Bravino però Andrè Ma solo Ino eh Bravino Ino Ino Io nasconderle Dentro l'armadio Perché così Non mi vedere Perché mi aveva visto Ma ho stato A salvare Il povero Cristo Ho salvato io Bravino E il michelin Dove Andrè E il michelin E qui affianca a noi Andrè Io direi di morire È giusto Da me davanti Però perché se te becca a te Ti butta per terra Sono da voi Miche Ci vostri Mi ha detto È presa Dove Avevo Muocarci Sicuro Caputana Era finito Io ritirerei Quello che hai detto Perché è finito È rimasto là Lui non mi ha seguito A me ha seguito Ad Andrea Perché hai seguito Ad Andrea Forse Mirko O forse entrambi No Ha seguito a me Diciamo le bucide Alessandro No Perché hai rotto Un coso Qua di legno Non solo No Non puoi essere Il killer Stava rotto Sì Vabbè A me Ma Però l'ho sentito Come se stessa Affianca a me Ma senza il battito A meno che non sia Sminchiato Del coso Del sound Ma come hai da ripreso Andrei Sì No Si è buggato il suono Si è buggato il terrore Io non sento più il battito Regà Ma lui Guarda che con lui Non lo puoi sentire Sì Ma lui Una volta che Tu lo vedi Vabbè Adesso Mi scopre sempre Dio Che sta a fa? Mi l'ho ammazzato No Ma come? C'è il memento mori Perché l'ho già Gli aggancia una volta Dimmi se c'è il rosso O meno Porca Insomma andrei Che il memento mori C'è il memento mori Tocca a farne uno Porca casna Ce n'è uno qua Bella vista Io vedo anche un Alessandro Bella vista Ci fa la novità La rischio Ah si io vedo La rischio Questa la foto Ah avete già fatto Con l'artiene di sopra Sì Vedetti Mi avete fatto un trauffo Lei non lo dici Comunque si è sbagato poi Il terrore Il coso del terrore Perché quando Mi hai riveduto appresso L'ho risentito Cri Eh mi Mo' dici così Mo' dici Va devi fare il generatore Che stava a fa prima Mimica te starà a segui Spero No no Ok Ok Va che sto a bruciare la cassetta Così favo subito Poi la porta sta qua E con Cristian Capito si Terraccio della fine Faccio vedere Vabbè faccio subito Tanta attenta Mai preso Te devo appendere almeno una volta Per usare il memento mori Ah ok Un po' Speriamo che non lo userà mai Eh Fino ora non c'è appena Fai la guardia Fa le guardie Sta venremo a la porta Questa è la porta Sì si paura Via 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 Allisciate il colpo Allisciate il colpo Non solo State qui l'altro ready Lo sa l'altro Ah hyro C'è anche quell'altro Porca me sa fatto il giro voleva attiva il terrore non l'ha fatto proprio dall'altra parte stanno aperto ho visto cosa lui cazzo di non ho sbagliato non mi dico sbagliato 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 a sinistra quando sei uscito dalla porta a sinistra si era dritto quando sei uscito dalla porta dalla porta del centro di giro a sinistra ho fatto un giro strano venga da venghi mica sta dietro e ve lo vedo no povera becura del corpo che vediamo se arriva si vuole trovare subito perchè anche veniva da laggiù per tagliere famo il segno che noi stiamo qua fai lo dalle fine parezza sandro che sta perdendo più da quando sta trascendo che via vabbè faiate almeno i punti della fuggita insomma ahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahah stanno a fare lo spedone eh tu eh eh voleva voleva però ci stava ahahahahahahahahah guarda da un architema ne sei uscito io guarda sei uscito cento volte mio vuol dire disconnesso il babbeo il babbo grazie a tutti